Puji Tuhan i bas kitab ende-endenta nomor 307, O Tuhanku, Kam me permakanku, ayat 1 seh ku ayat 3, siendeken. O Tuhanku, Kam me permakanku, e maka la kekurangen aku. Kumalmal meratah aku babandu, ipesenang-senangndu geluhku. Permakanku si njayam geluhku, malem ateku, senang tuhu, kelengndu tetap maler man bangku. Kam me Tuhanku, permakanku. Iteguhndu kempak lau si malem, ibahanndu ateku enggo malem, e maka tedeh ate tendingku, kempak kegeluhen si sikapkenndu. Permakanku si njayam geluhku, malem ateku, senang tuhu, kelengndu tetap maler man bangku. Kam me Tuhanku, permakanku. Amin aku bas kelbung si gelap, arapenku man Tuhan e tetap, lanai mbiar dalani geluh e. Sebab Tuhan e temanku jine, permakanku si njayam geluhku, malem ateku, senang tuhu, kelengndu tetap maler man bangku. Kam me Tuhanku, permakanku. Perpulungen Tuhan, jumpa ka kita i bas berngi enda, kebaktian renungen PJJ online si nibahan kita, sope si benaken, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bujur Bapa, ikataken kami man bandu erkiteken enggo pulung kami anak-anakndu i bas jabu kami enda. Lako erbahan penembahen man bandu kebaktian PJJ online. Hadir Kam, kuasai kami, kuasai ruangen enda. Ngerana Kam man kami, masu-masu kami, gelah banci pe malem ate kami, sebab Kam kap Dibata si merekenca kemalemen ate ku kami. Terpujilah Kam, Bapa, ibenaken kami perpulungen jabu-jabu kami, sebab Yesus reh kami ertoto man bandu. Amin. Senina ras turang perpulungen Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta ibuat i bas kitab Titus 1 ayat 1 seh 4. Kitab Titus 1 ayat 1 seh 4, bagenda Kata Dibata. Surat Paulus man Titus. Surat enda i bas aku nari Paulus, persuruhen Dibata dingen rasul Jesus Kristus. Aku ipilih Dibata jenari isuruhNa mpegegehi kiniteken anak-anakNa si terpilih, janah mabai ia ku si ngena ate Dibata rikutken pengajaren agamanta, si erpalasken pengarapen kerna kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin enggo ipadanken Dibata man banta, ope denga lit paksa-paksa, Dibata labo erbual. Jadi i bas paksa si tetapkenNa, enggo ipetangkasNa kegeluhen e arah kataNa, enda me si iendeskenNa man bangku. E maka kupembarken kataNa e bekas persuruhen Dibata si ngkelini kita. Surat enda man Titus, anakku si tuhu-tuhu rikutken kinitekenta ersada. Dibata Bapa ras Kristus Jesus si ngkelini kita mereken lias ate ras kemalemen ate man bandu gelah. Amin. Bagenda kata Dibata si jadi renungen man banta kerina. Senina ras turang perpulungen Tuhan, tema kata Dibata si jadi renungen man banta i bas PJJ-nta e me kap mpegegehi kiniteken alu pengajaren. Mpegegehi kiniteken alu pengajaren. Senina ras turang perpulungen Tuhan, man sekalak guru, la lit si lebih erbahanca ia ermeriah ukur i bas doni enda, asangken ngidah murid-muridna banci berhasil, bermanfaat man bangsa ras man negara enda. Titus e me kap salah sada anak didik Rasul Paulus si babai keriahen ukur ras pe ikataken Paulus kerna Titus enda sada panggilen si sah e me kap alu kata anakku. Janah enda membuktikan bahwa Titus merupaken anak i bas kiniteken Rasul Paulus. Catatan si tersebar ngataken bahwa Titus mereken gambaren ia sekalak si paling ipercayai ras si paling deher ras Paulus. Asum Paulus ku sada gereja i Jerusalem, nterem kalak si curiga nandangi kehadirenna. Bahkan la ia ermeriah ukur i bas kehadiren Paulus i gereja e. Janah Titus, ya, si ras Paulus i bas situasi si bagenda rupa. Ya. Asum Paulus berusaha ndungi sada masalah, Titus lit i sampingna. Ya. Titus la hanya ngenehen, tapi pe nggejapken uga dinamika perbeben Paulus enda, mendampingi Paulus i bas setiap pelayanenna. Ya. I bas sada keributen i Korinti pe, asum keributen si mencapai ku bas puncakna, Titus me si iutus Paulus guna maba salah sada i bas kerina surat Paulus man perpulungen i Korinti enda. Bahkan Paulus pernah mengirim Titus ku Pulau Kreta guna menjadi contoh ia sebagai pengikut Kristus i Pulau Kreta enda. Nah, Titus la hanya ipindo ngerana man nterem jelma kerna uga carana menjadi pengikut Kristus, tapi pe ncidahken man nterem jelma uga arusna nggeluh selaku pengikut Kristus. Senina ras turang perpulungen Tuhan, nterem pengalaman si menjadi pembelajaran si paling berharga si banci siidah i bas Titus enda. Pengalaman enda me si ikut membentuk pribadi Titus. Lit i bas ia pemikiran ras mental si luar biasa. Tentu saja, karena ulih si idatken Titus enda erbahanca Paulus ermeriah ukur. Janah la ia erkadiola njadiken Titus menjadi anak i bas kinitekenna. Paulus pe la pernah ngenehen Titus sebagai juniorna, tapi sebagai senina i bas erkiniteken. Ya. Malah ia memperlakukan Titus sebagai rekan kerja, teman sependahin i bas pelayanenna. Ya. Senina ras turang perpulungen Tuhan, tentu arah kai si idah i bas gambaren Titus enda, ya. Maka enda kerina banci idatkenna labo erkiteken ia tah pe Titus memiliki kelebihan, tetapi kerina enda idatkenna erkiteken ia enggo itempa oleh Paulus. Uga ia mperdiateken Paulus, ya. Uga ia mereken pengajaren-pengajaren i bas pelayanenna, seh maka pengajaren i bas pelayanan enda nambahi kiniteken man Titus enda, malem atena uga ia ncidahken kegeluhen kalak si erkiniteken man Tuhan Dibata. Senina ras turang perpulungen Tuhan. Tentu i bas Tuhan kita enda e mekap ajar-ajar. Kita enda murid-murid. Kita enggo itempa sedemikian rupa, uga kita selaku kalak si erkiniteken i bas Tuhan. Bukan berarti bahwa Titus tidak pernah punya pergumulan. Titus pe mekatep lit perbeben i bas ia. Lit masalah i bas ia. Mungkin masalah pribadina, masalah jabuna, masalah kegeluhenna. Tapi i bas kai si jadi man bana enda, ia la meganjang ukur, la putus asa, tapi tetap mindo pengajaren si rehna i bas Paulus nari. Janah rikut ras pengajaren si reh bas Paulus nari, turah me kiniteken si mbelin man Titus enda. Senina ras turang perpulungen Tuhan, tentuna arah renungen si reh man banta enda, ya, uga pengalaman Titus enda erbahanca sue ras temanta, uga kiniteken banci turah arah pengajaren, ya. Janah mpegegehi kiniteken alu pengajaren. Uga carana mpegegehi kiniteken alu pengajaren, tentu la banci lang selaku anak-anak Tuhan, kita harus tetap, ya, erlajar i bas Kata Dibata nari. Uga carana mpegegehi kiniteken i bas selaku anak-anak Tuhan, maka, ya, tentuna lit piga-piga si banci si pelajari i bas renungenta enda. Ya, pertama e mekap, tentuna kita selaku perpulungen, ya, lalaplah kita ola lupa lako ernalem man Dibata, ya. Ernalem man Tuhan enda sada hak keharusen si harus lit i bas kita selaku anak-anak Tuhan. La banci lang enda merupaken nakan pertendin si lit i bas kita. Ya. Setiap kalak si tek man Tuhan Yesus, ya, e mekap Njadiken Tuhan sebagai guru si ngajari kita lako banci reh belinna i bas erkiniteken man Tuhan. Ya. Arah renungen enda ateku ngatakenca maka uga carana nambahi kiniteken i bas kegeluhenta. Si pertama e mekap, ya, banci sinen i bas Roma 10 ayat 17, maka nina i je, janah kiniteken rehna i bas mbegi ras dengkehken kata Tuhan. Senina ras turang, kiniteken e la banci turah bage-bage saja. Kita perlu begiken kata Tuhan. Kita perlu ngerenungkenca, ras kita perlu dalankenca kata Tuhan enda i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Tentu adi bage siban, la banci lang kinitekenta pasti reh turahna. Kinitekenta pasti reh belinna. Teklah kita maka isehken Tuhan me padanna man banta adi sibegiken, sidalanken kata Dibata, bali ras Abraham. Kataken ia bapa kerina manusia si tek. Abraham la pernah terpengaruh ku bas lingkunganna. Ia percaya sepenuhnya bahwa Tuhan tetap nemani ia ras demi padanna si enggo ipesehkenna. Janah nina Abraham, "Tendingku muji Tuhan." Si peduaken tentuna e mekap ngikuti pengajaren si ilakoken gerejanta. Ya. Pemuritan. Ya. Ikataken i bas perjumpan, perkumpulan i ja kita kerina ras-ras memiliki kiniteken si seri i bas Kristus. Kita perlu erlajar guna si saling perdiateken, saling menguatkan, ya. Ras kita pe banci membagiken pengalamenta man teman-temanta, ya, kesaksinta man teman-temanta. Jadi, perlu i bas tengah jabu, ya, kita bagenda pulung, ntah sangana kita perpulungen jabu-jabu enda, nca dung kari renungen si kuban enda, ya, banci kari lebe kita saling bersaksi uga kerna keleng ate Tuhan man banta. Ya, banci si pause lebe renungen enda, janah bersaksi kita, sope kita erbahan persembahan ntah pe muji gelar Tuhan. Jadi perlu pemuritan. Si peduaken, e mekap, ya, ukurken si benar saja. Ya, karena selebihna si lit e mekap kearen ate si erbahanca kinitekenta reh berkurangna. Ya. Jika kamu kuatir, doakan sampai kekuatiranmu itu sirna. Jika kamu takut, doakan hingga ketakutanmu itu sirna. Jika kamu memohon, doakan hingga permohonanmu itu diberikan oleh Tuhan. Berikutnya, bahwa kalak si meteh ras mematuhi kata Tuhan ras aturen Tuhan, ia pasti berhasil. Ras sangap ia erkiteken i bas ia lit pemeteh, lit hikmat, nggeluh alu payo, ras ndatken kai kin tujun Dibata jadiken ia nggeluh i bas doni enda. Situhuna tujun Dibata jadiken kita nggeluh i bas doni enda gelah kita banci tetap ernalem man Tuhan, tetap ermeriah ukur, tetap muji ras mpehaga gelarNa. Enda me si nilakoken kita. Enda me si nibahan Paulus. Iajarina Titus, janah Titus pe merespon ras mperdiateken kegeluhen Paulus. Janah seh maka enda tuhu-tuhu bertumbuh kinitekenna i bas kegeluhenna. Jadi, senina ras turang perpulungen Tuhan, Bage pe i bas situasi kegeluhenta berngi enda, marilah kita ula erleja-leja guna mpermuliaken Tuhan, megiken Kata Dibata, amin pe langa banci kita ras-ras i bas rumahna, tapi jadikenlah rumahna enda rumah Tuhan. Jadikenlah rumahndu jadi rumah Tuhan, rumah ersembah man Dibata. Pasu-pasu Tuhan maler man jabunta, pasu-pasu Tuhan reh ku tengah-tengahta, seh maka kita kerina banci ermeriah ukur i bas kegeluhenta. Terpujilah gelar Tuhan, janah kita kerina tetap mejuah-juah i bas ndalani kegeluhenta. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, ikataken kami man baNdu, sebab kami enggo erlajar i bas kataNdu, uga kegeluhen Titus selaku ajar-ajar Paulus, i bas pengajaren si ialokenna i bas Paulus nari, ikut pe nambahi kinitekenna, seh maka kinitekenna e mbabai ia nggeluh bagi sentudu ras si ngena ateNdu. Amin pe lit perbeben ras masalah si ihadapi Titus enda, tapi bas ia tetap erlajar man kataNdu si mbadia, maka kedungenna perbeben si i bas ia nambahi kinitekenna, janah pe jadi kesaksin man bana selaku anak-anak Tuhan i bas doni enda. Bage pe kami kerina, Tuhan, la terlepas i bas perbeben. Tapi arah rehna perbeben si jadi man kami, kami ipersingetiNdu guna tetap erlajar arah kataNdu si badia. Sebab kataNdu enda jadi tenang man kami, seh maka nambahi kiniteken kami guna tetap nggeluhken geluh kami bagi sentudu ras si ngena ateNdu. Bujur Bapa, i bas kataNdu si enggo ialoken kami, pasu-pasuNdu kami kerina. Sebab reh kami ku Kam, i bas gelar Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Perpulungen Tuhan, marilah i bas paksa enda kita kerina lako nehken persembahenta man Tuhan, iherta rende muji gelar Dibata, rende kita i bas Kitab Ende-Endenta nomor 187. Ayat si pemena saja. Gegeh kuasa Kesah Si Badia, ibere Tuhan bangku tiap jam. Katawari pe itemanina, iidahna kai pe si kuban. Perdalanku pe ikawalina, setan iblis ipelawesna. Kuasa doni la ergegeh bangku, Tuhan saja man ikutenku. Mari ras kita ertoto kerna persembahen ras pertoton syafaat, ras ertoto. Jawe Dibata Bapa kami, alokenndu dage persembahen kami enda Bapa jadi persembahen si merim i adepenndu. Gelah banci ipakeken guna kemulian Tuhan, mencukupi kerina kebutuhen pelayanen i bas gerejandu enda. Bage pe pasu-pasu kerina keluarga-keluarga anak-anakndu si nehken persembahenna man bandu i bas berngi enda. Dahinna usahana, jabatenna, jumana, kebunna, asuh-asuhenna ras kerina aktivitasna, Tuhan si masu-masusa. Erlipat kali ganda pemereNdu simpar man bana, Bapa. Bage pe toto kami man baNdu, e mekap kerna berita gerejaNdu si enggo ialoken kami. Ngataken bujur kami man baNdu sebab enggo erdalan alu mehuli pemasu-masun perjabun Doda Prengki Sembiring Pelawi ras Rames Gandhi i bas wari Sabtu 27 Juni 2020. Pasu-pasuNdu jabu si mbaru enda, gelah ia pe tetap malem atena i bas penemaniNdu kegeluhenna. Bage pe ertoto kami man baNdu kerna kebaktin umum online si nibahan perpulungenNdu. Tuhan, pasu-pasu kerina perpulungenNdu si ngelakokenca enda. Malem atena, sebab amin pe i bas situasi si genduari, perbeben si reh man doni enda, la kami banci pulung ras-ras reh rumahNdu si badia, tapi perpulungenNdu enda kerina tetap ersembah man baNdu i bas jabuna sekalak-sekalak. E maka teridah kal kiniteken si mbelin i bas kerina perpulungenNdu si ngelakoken enda. E maka Tuhan dage si masu-masusa. Bage pe kerna perpulungenNdu si langa ngelakoken kebaktin umum online enda. Tuktuk pusuh peratenna, Bapa, lako erbahanca kebaktin enda i bas jabuna. Adi lit kendala si lit i bas ia, Kam dage si nampatisa, gelah kendala ntah pe hambaten enda banci itangani alu mehuli, seh maka ersembah man baNdu banci ilakokenna kerinana. Bage pe nandangi perpulungenNdu si ngelakoken kebaktin perpulungen jabu-jabu online i bas jabuna masing-masing. Pasu-pasuNdu kerina jabu-jabu enda, Bapa. Sebab teridah keleng atena nandangi keluargana ras perpulungenNdu. Ermeriah ukur ia lako megiken ras pe ngorati kerna kataNdu. E maka pasu-pasuNdu, Bapa. Pasu-pasuNdu jabuna, pasu-pasuNdu kerina si lit i bas ia. Bage pe ertoto kami man baNdu kerna kekelengen kami si ngelakoken nehken persembahen persepuluhen. E mekap kekelengen kami Putri Andra Yani beru Purba, pertua kami Nande Hiskia beru Sembiring, Hiskia Sinulingga, Nande Melpi beru Tarigan, sekalak anak kami Permata i bas Pilipi nari, keluargana ras Bapa Eklesia Bangun, Bapa Jihan Ginting, Bapa Predi M Pinem, Predi M Pinem, Bapa Ninda Ginting, pertua Bapa Billy Jasri Tarigan, Jenny Meilita beru Girsang, naras Bapa Rika Bangun, pertua Bapa Boy Brian Sukatendel. Pasu-pasuNdu anak-anakNdu enda, Bapa. Igejapna si lit i bas ia bekas pemereNdu, e maka sada bagin iendeskenna ka ku Tuhan, lang kurangi pemereNdu man bana. Bage pe ertoto kami man baNdu kerna kekelengen kami si nehken persembahen pengataken bujurna. Sekalak perpulungen i bas PJJ Pilipi, si nggejapken pemasu-masun Tuhan, keluarga lit i bas sehat-sehat, e maka iendeskenna pengataken bujurna man baNdu. Pasu-pasuNdu kekelengen kami enda, Kam kap si metehsa ise ia si erkiniteken ras nggejapken pemasu-masun i dur Kam nari. Bage pe kekelengen kami, keluarga Bapa Lias Tanta Surbakti PJJ Kuta Kana, kekelengen kami enda nehken pengataken bujurna man baNdu erkiteken tergejap i bas ia pasu-pasu Tuhan, i bas pendahin bage pe keluarga lit i bas sehat-sehat. E maka lipat gandakenndu pemereNdu, pasu-pasuNdu man Kekelengen kami enda malem atena. Bage pe kekelengen kami Bapa Jihan Ginting, PJJ Korinti, erkiteken nande tengah-tengah jabu enggo sehat i bas sakitna nari. Bujur Bapa i bas kam enggo erbahanca malem madan kekelengen kami enda. E maka keluarga enda ngendesken pengataken bujurna pasu-pasu. Nande si enggo sehat pe tetap berekenndu kesehaten. Jabu Bapa Jihan enda tetap ipasu-pasu. Bage pe ertoto kami man bandu kerna kekelengen kami keluarga Bapa Indo Ginting, PJJ Kronika. Erkiteken enggo genap 60 tahun, e maka i bas pertambahen umur Bapa Indo Ginting enda pe Tuhan si masu-masusa. Bage pe keluarga pertua Bapa Andi Tarigan, PJJ Kuta Kanan. Erkiteken tergejap pasu-pasu Tuhan, maka i bas tanggal 7 Juli 2020, enggo ka seh 25 tahun perjabunna. Janah keluarga lit i bas sehat ras mejuah-juah. Pasu-pasundu kembahenndu enda malem atena i bas pertambahen umur perjabunna, tetap Dibata si masu-masu jabu enda. Bage pe ertoto kami man bandu kerna rencana pasu-pasu tumbuk perjabun anakndu, e mekap Debi Prilianta beru Gurusinga ras Nito Christian Ginting. Tuhan dage si masu-masusa rencana pemasu-masu si nibahan wari Jumat 17 Juli 2020 jam 3 i gerejandu. Bage pe rencana pasu-pasu perjabun Harkan Barus ras Rita Serulina Ginting, si nilakoken i bas wari Jumat 17 Juli 2020 jam 10 i GBKP Batu Penjemuren. Pasu-pasundu rencana pasu-pasu enda. Bage pe ertoto kami man bandu kerna berita ceda ate. Sebab Tuhan enggo idilondu bolang Gita Barus, ntah pe orang tua pertua kami Bapa Gita Barus, i Rumah Sakit Eparina Berastagi i bas wari Sabtu, 27 Juli si enggo lepas. Janah liturgi penguburen secara GBKP i Kuta Paribun, Kecamatan Barusjahe, Tanah Karo, enggo erdalan alu mehuli. E maka Tuhan dage si ngapuli kemahenndu sada jabu ras kerina keluarga Barus mergana. Pegegehi tetap kinitekenna Tuhan. Bage pe kerna enggo erdalan kebaktin muka kunci rumah Bapa Raihan Sembiring PJJ Betlehem, i bas wari Sabtu 27 Juni 2020 i Binje. Tuhan dage si tetap masu-masu jabu Bapa Raihan i bas ngiani rumah si mbaru enda. Bage pe ertoto kami man bandu kerna enggo erdalan alu mehuli kebaktin bengket rumah baru keluarga Baginda Purba, Bapa Bram PJJ Betesda. Tuhan dage si masu-masu keluarga enda. Bage pe kekelengen kami si erulang tahun seh i bas minggu si lewat. Tuhan dage si masu-masusa kerina anak-anakndu si erulang tahun. Tambah umurna, tambah kemalemen atendu i bas jabuna. Pasu-pasu anakndu si erulang tahun. Randy Kurniawan Gurusinga, Krisnawati beru Bangun, Nande Bagas, Kalpin Barus, Diaken Elita Mutiara beru Pinem, Nande Yogi, Martinus Sembiring, Asri Veronica beru Ginting, Pertalinta Tarigan, Bapa Depin, Betty Juliana beru Ginting, Nande Andi, Julianti beru Ginting, Nande Indah, Grace Yunike beru Meliala, Julia Eva Ab beru Brahmana, Nande Ripana, Sastra Surbakti, Sarjana Ekonomi, Bapa Aldo, Marta Lena beru Ginting, Nande Roy, Juliana Lasniar Sidauruk, Bapa Nande Billy, Robinson Ginting, Risnawati beru Pinem tah pe Nande Jonathan, Jeprinta Karo-Karo Ujung, Rosmina beru Sembiring, Priska beru Bukit, Andika Budi Utama Sembiring Depari, Rante Malem beru Purba, Nande Iwan, Rante Malem beru Sitepu, Nande Iwan, Selamat Ginting, Senangati beru Ginting, Nande Serulina, Agem Ersada Barus, Bapa Ari, Gilbert Esra Temanta Tarigan, Johannes Ginting, Bapa Perwiranta, Elpi Julianta Priangan, Sri Yulina beru Ginting, Sri Yolanda Febrina beru Sembiring, Julisner Hotmensus Ginting, Bapa Ekel. Tuhan dage si masu-masu kerina kekelengen kami, ertambahna kemalemen atena. Pasu-pasundu pe bangsa ras negara kami enda. Pasu-pasundu BPMR kami ras kerina serayan Tuhan i bas runggun kami enda. Pasu-pasundu kerina kategorial kami, terlebih keluarga-keluarga kami. Bujur Bapa i bas perpulungen kami enda. Kam dage tetap si bereken kesehatan man kula ras pertendin kami i bas situasi pandemi enda. Tetap kami mejuah-juah. Teridah kal keleng atendu, penemanindu kami, seh paksa enda banci kami tetap geluhken geluh kami, janah ajari kami geluhken geluh kami bagi sentudu ras si ngena atendu. Kam dage ngkuhi kerina keperlun kami. Bujur Bapa, enda pertoton kami, sebab reh kami ku Kam, i bas gelar Tuhan Yesus, si enggo ngajari kita ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mejuah kerina, selamat mengikuti renungan PJJ online, ras selamat istirahat man banta, salam sehat, bujur i bas aku nari man bandu kam kerina perpulungen. Shalom.